Croeso nôl I Daith Lle-CHI a chroeso i'n ail noson gymunedol, lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yn yr ardaloedd chwarelyddol a hynny drwy gyfrwng Zoom. Nos Sadwrn oeddwn ni yn Llanberis, ond heno canolbwynt ein cyflwyniad ni ydy Dyffryn Nantlle, ac yn ymuno â mi o brif ddinas Dyffryn Nantlle, sef Pen-y-Groes, mae'r bardd a'r newyddiadurwraig Karen Owen. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Karen, mae'n debyg sa'n deg I ddeud fod dy wreiddiau di yn o ddifn ymrhydd Dyffryn Nantlle. Yndi, ac wel, mynd yn ôl rhyw 250 o flynyddoedd cyn bod y chwareli mewn gwirionedd. A yn dŵad o un ardal yn ymyl Amlwch, dyna pryd ddoth yr gangen gyntaf o weithfeydd Mynydd Paris yn dŵad I fyw i'r topian a'i ochrau Rhosdryfan, Rhosgadfan, a wedyn yn symud I lawr y Dyffryn wedyn, ac yn dechrau yn y diwydiant copr yn drws y coed, a wedyn yn dod yn fwy o ran o'r diwydiant Lle-CHI wrth I hwnnw ddatblygu a symud I lawr y Dyffryn wedyn. Felly, o'r topian a dŵad I topian Nantlle a drws y coed, wedyn I Dal y Sarn, a wedyn I Bengroes. Fel oedd Pengroes yn datblygu, ac yn dod yn canolfan trin arian y diwydiant Lle-CHI. Oedd gyn Pengroes I fancia a'i gymdeithas adeiladu I hun, oherwydd bod yna gymaint o bres yn cael ei handlo, yn cael ei gofnodi ac yn cael ei storio ac yn cael ei fancio yma. Mae gawn ni gyfle I glywed mwy am hanes Karen nes ymlaen a hanes Dyffryn Nantlle wrth gwrs, ond gael gyntaf achub ar y cyfle I sôn ychydig yn fwy am Daith Lle-CHI yn gyffredinol. Bob diwrnod ar Daith Lle-CHI byddai'n cerdded o un ardal chwarelyddol i'r nesaf, gan bostio lluniau a sylwadau wrth I mi fynd o le I le. Ac os da chi eisiau dilyn y daith a'n hyn ti yn ystod y dyddiau nesaf, cofiwch ddilyn y link ar wilod y tudalen yn fama. Bob nos wedyn byddai'n cael cwmni beirdd a chantorion o'r ardaloedd hyn, sydd I gyd wedi derbyn gwahoddiad I ni I lunio cerdd neu gan newydd sydd yn sôn am y brywydd chwarelyddol mynd I cael ei magu yn nhw, yn sôn am ryw agwedd neu gilydd ar ei treftadaeth chwarelyddol. A nes ymlaen yn y cyflwyniad yma, mi gawn ni gyfle I weld fideo newydd o gerdd newydd hynod bwerus gyn Karen Owen, a bydd hwnna yn y premier byd-eang ar y cyflwyniad gymunedol yma. Mae Taith Lle-CHI yn rhan o brosiect ehangach I ddathlu'r dreftadaeth diwydiannol a diwylliannol sydd o'n cwmpas ni yn sgil y chwareli. Mae nifer o gyrff cyhoeddus a chwmnïau lleol wedi dod ynghyd dan arweiniad Chyngor Gwynedd mwyn cyflwyno cais at UNESCO I sicrhau statws treftadaeth y byd I ardaloedd chwarelyddol Gwynedd. Mae yna dros 1,000 o safleoedd treftadaeth y byd o gwmpas y byd, rhai yn adeiladau fel y Taj Mahal, rhai yn adfeilion fel yr Acropolis yn Athens, a rhai ohonyn nhw yn ardaloedd o bwys ecolegol neu harddwch naturiol fel y Great Barrier Reef. Heddiw yma, dwi wedi cerdded o Llanberis I Ben-y-Groes, gan basio chwareli Glyn ac MD wrth I fynd dros y mynydd a disgyn lawr wedyn I gyfeiriad Wen Fawr, yna dringo nôl I fyny dros Moel Smytho, a mynd heibio chwareli Cors y Bryniau, Moel Tryfan, Braich, cyn disgyn I lawr I mewn I Ddyffryn Nantlle, heibio Pen yr Orsaf, Dorothea, Gloddfa Goed, Gloddfa Glai ac yn y blaen, allan yn Hal Sarn a lawr y Dyffryn I Ben-y-Groes. A dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau y lluniau gath I rannu trwy Twitter heddiw. Mae chwareli Dyffryn Nantlle yn un o'r prif ardaloedd sydd yn ffurfio'r cais yma I ychwanegu ardaloedd chwarelyddol Gwynedd at restr UNESCO, a hawdd gweld pam heddiw. Mae yna gyfaith o olion diwydiannol I weld ar hyd y lle. Ond, oedden nhw'n cael ei gweithio mewn ffordd
hollol, neu oedd y chwareli ddylwn ni ddeud, y chwareli'n cael ei gweithio mewn ffordd hollol wahanol yn Dyffryn Nantlle i'r chwareli oedd yn dibynnu ar ponciau yn Chwarel Dinorwig ac yn Penrhyn, enghraifft. Ac i sôn mwy am hynny, ac am hanes y chwareli Dyffryn Nantlle yn gyffredinol, gadewch chi ni groesawu rwan yr hanesydd Dr David Gwyn. Unwaith chi'n cyrraedd Dyffryn Nantlle, mae'n amlwg bod y chwareli wedi cael ei redag ar system hollol wahanol yma. Mae natur y graig yn golygu bod nhw'n gorau cael ei gweithio fel tylla agorad. Mae yna rei sydd ar wylod y Dyffryn, y rei sydd ar y llethra, ond nad oedd modd i agor chwareli Dyffryn Nantlle yn yr un ffordd â chwarel y Penrhyn y chwarel Dinorwig. Ond oedd y tylla yn achosi problemau, yna problem dŵr yn dod i mewn, problem hefyd codi'r blociau da oedd yn mynd i'r felin, hefyd y gwastraff oedd yn mynd i'r doman. Felly oedd gofyn am stem neu olwynion dŵr yn y Dyffryn yn bwysig. Ac oedd hynny yn creu cymdeithas o beirianwyr a mecanyddion lleol reit dyfeisgar. Injan stem cyntaf yn y diwydiant oedd mewn un o chwareli Dyffryn Nantlle. Gafodd ei wneud Penbedw, Birkenhead, gyn cwmni oedd yn allforio injans tebyg i blanhigfeydd Jamaica, ond gafodd ei addasu gyn peiriannydd lleol, hogyn enw John Hughes, i bwrpas chwarel. Ffactor arall oedd yn creu cymuned dyfeisgar oedd y ffaith nad oedd un lord yn dominyddu yn Dyffryn Nantlle. Tir fuddianwyr gwahanol, felly nad oedd modd i agor un chwarel mawr, ond lot o dwlla bychan ym mob man, oedd yn cystadlu efo'n gilydd, oedd yn anodd iawn cael gafel ar dir i dipio'r gwastraff, felly oedd nhw i gyd yn gweithio o'n i pocedi eu hunan mewn gwirionedd. Hefyd, oedd y ffactor yna yn creu cymuned annibynnol iawn. Oedd rei o'r perchenogion yn sympathetig iawn i'r chwarelwyr a'i gofynion nhw, rei yn ryddfrydwyr, rei yn Tories, ond nad oedd un ffordd o fyw yn dominyddu yn Nantlle. Mae rei pobl wedi dweud bod pentrefi Dyffryn Nantlle yn llefydd wyllt dydyn nhw. Yn elfen o wirionedd yn hwnna hefyd, yn sicr yn y 4th ganrif o 15, pobl yn sôn am ddod i Dyffryn Nantlle, weld pobl yn cwffio yn y strydoedd. Nad oedd dylanwad y capal chwaith mor gry yn Dyffryn Nantlle. Pan ddeis i yma i fyw, a da ni'n sôn am mwy nag 20 mlynedd yn ôl rwan, be oedd yn haro fi, oedd y ffordd oedd pobl Dyffryn Nantlle yn lot mwy gyfarwydd ag amaethyddiaeth na llefydd eraill yn y diwydiant. Oedd y lawer o chwarelwyr yn y Dyffryn yma yn byw ar ddythynod, nid mewn tai teras. A mae hynny'n ymddangos yn natur y cymdeithas dyddiau hyn. Mae'r hen annibyniaeth wedi para yn Dyffryn Nantlle, a mae'r hen drefn yn amlwg yn y Dyffryn hefyd. Mae Dyffryn mewn gwirionedd wedi mynd yn ôl i amaethyddiaeth, mae'n le bach distaw rwan, ond mae tystiolaeth o chwareli ym mob man a'r systema dyfeisgar oedd yn cael ei defnyddio i symud y blociau, symud y gwastraff a mynd ar llechi ei hun ar y lein bach i Gaernarfon. Diolch yn fawr, David Gwyn, a braf iawn rwan ydi cael troi nôl i sgwrsio hefo Caran Owen. Fel un gafodd ei magu yn ystod y 1970au, 1980au, Caran, i ba raddau o'ch chi'n ymwybodol o hanes y chwarel wrth dyfu fyny? I ba raddau o'ch chi'n ymwybodol o rôl y chwareli yn siapio'r gymdeithas ges di dyfagu yn ni? Dwi'n gwybod bod o'n swnio'n amlwg, ond y prif beth i ni oedd y ffaith bod ni'n byw yn papur wal ni, oedd y tomenni Lle-CHI oedd o'n gwmpas ni'n bob man, y gwastraff, y sgolodion, a wedyn o gynnon ni athrawon yn ysgol gynradd Pengroes, pobl fel Dewi Thomas, oedd yn awdur ei hun, oedd yn sgwennu llyfrau, oedd yn hanesydd, yn ymgyrchydd, a mi oedd o'n yn atgoffa ni hefyd o sut oedd y lle yma di dod i fod, a pam bod ni yma o gwbl de. A wedyn rhyw bethau fel yna dwi'n cofio
mi oedd Dewi Thomas yn gosod rhyw dasgau i ni, oedd yn dweud, wel, i ddechrau fo, oedd o'n mynd â ni am dro ar hyd llwybra y Dyffryn yma. Doedd o'n byd iddo fo ddeud wrthon ni ar ddi Merchar, da ni'n mynd am dro fory, dwch a bechdana fo chi. A dyn sef o'n mynd â ni am dro, bath eitha 10 milltir, de. A dyn oedden ni'n mynd rownd, y pethau oedden ni'n mynd rownd tylla chwaral i fyny yn Tyn Braich yn efo fron, mynd trwy y lle tebygau i wyneb y lleiad gwn ni amdano fo, sef chwaral Moel Tryfan. Ac ac oedd o jyst yn mynd â ni i weld y pethau yma, de, achos bod ni yn gwybod ac yn gallu darllen amdanyn nhw, mi oedd cerdded drwyddyn nhw a gweld y pethau yma. Mi oedd hynny yn creu argraff ar rywun, a oedden ni'n gorfod sgwennu amdanyn nhw wedyn, oedden ni'n gorfod creu neu ail-greu'r hanes pwy oedd yn gweithio yna. Oedden ni'n gorfod sgwennu amdanyn nhw, oedden ni'n gorfod dychmygu pwy oedd yn byw yna a math yna beth. A sut fath o fywyd oedd o, pa mor galad oedd o, be oedd y problema, be oedd y pethau da. Wedyn, drwy rhyw bytia felly, dwi'n meddwl, a dyna pam dwi'n ddiolchgar bod wedi cael ei gyflwyno i ni fel rhywbeth bod pobl fel ni ers talwm, na fel na oedden ni'n byw, de, nid fel rhywbeth wedi lapio mewn hanes a na fo ddod i darfod. Mae'r chwareli'n dal yma, mae'r tylla'n dal yma, a mae rhaid i ni rwsyd ddod o hyd i bwrpas newydd iddyn nhw, i ffordd i ryw ddatblygu newydd a gwneud y mwyaf ohonyn nhw, a'i dathlu nhw, ia, ond gan beidio romansio gormod hefyd, de. Wel ie, ac wrth dyfu fyny, mae'n debyg bod rhai o'r atyniadau amgen sydd i'r chwareli wedi dod mwy yn fwy yn rhan o dy fywyd i. Fi'n meddwl dwi am falle refs oedd yn cael eu cynnal ers talwm yn rhai o'r safleoedd yma. Ie, yn ganol y 90au, mi oedd yna refs yn cael eu cynnal a dachod yna bobl yn dweud, rhag i cwilydd nhw'r bethau ifanc, mae'n mynd i gambihafio i'r chwareli a rhywbeth fel hyn, fel tasa'r chwareli, dach chi'n mynd twtsiad y chwareli, de, oedd y chwareli yna, ac oedd nhw fel rhyw grair, a dach chi'n mynd twtsiad yn nhw. Ond mi oedd pobl yn dod o hyd i bethau gwahanol i wneud yr un fath, a mae yna ddeifwyr a caiacwyr wedi bod yn hwrs Dorothea, a eto llawer iawn gormod o ddeifwyr di mynd i fewn i drafferthion yna. A mae rhywun yn meddwl erbyn heddiw yma, mi fysa fo'n wych os fysa posib troi rwla fel twll chwaral Dorothea, sy'n mor boblogaidd efo deifwyr, a mae'r gwasanaethau brys yn anfon pobl i hyfforddi yna weithiau. Dwi wedi gweld yr cerbydag ati, a mi fysa fo'n wych o beth, os na ganolfan ddeifio, ddiogel, a hyd yn oed swyddogol i gael ei chynnal yn rwla neu gael ei sefydlu yn rwla. Wel, pam ddim i wneud o yn twll Dorothea, pam ddim hyfforddi pobl leol i weithio yna, pam ddim cyflogi pobl leol, ac os da ni'n gallu gwneud hynna, dwi'n meddwl bod o'n beth da. Ie, na'n sicr. Wrth rhaid edrych i'r dyfodol, ond rhan o'r cais UNESCO, wrth gwrs, yn rhan ohono fo ydi dathlu'r gorffennol. Un agwedd efallai ar y waddol y gymdeithas chwarelyddol ydy'r niferoedd o gapeli gafodd eu codi yn Dyffryn Nantlle, ar draws Cymru wrth gwrs. Ond mae hwn falle'n agwedd ar yr hanes sydd dim gymaint mewn bri mewn oes sydd yn fwy secular fel yr oes sydd ohoni. Oes na beryg falle bod yr hanes yma yn cael ei anghofio? Mi oedd y capeli yn well llefydd na chartrefi y bobl oedd yn mynd iddyn nhw, a mi oedden nhw'n treulio mwy amser yn wedi gyda nosa yn y capeli nag oedden nhw yn eu tai hunan. A wedyn, mi oedden nhw'n lle oedden nhw'n diwyllio, mi oedden nhw'n adloni, mi oedden nhw'n treulio amser, mi oedden nhw'n cymdeithasu. A dwi'n meddwl, yn lot o bethau yna, does am byd, does am bai ar hynny, achos mae hynna i gyd yn bethau sydd wedi rhoi i ni farddoniaeth a cherddoriaeth a dramau, operau mewn rhai llefydd. A jyst cyfle hefyd i ehangu gorwelion, dyna sydd yn wir am y chwarelwyr. O fyw yn y cyfyngder yna, wynebu'r peryglon yna, mi oedden nhw'n dal i allu sbio allan a meddwl,
dyda ni'n misio'r genedlaeth nesaf wneud hyn. Ac os allwn ni beidio, mi sefydlwn ni y brifysgol yna Mangor. Mi nawn ni ddarllen yn hunan allan o'r cyfymder yma de, ac dwi'n ofnadwy o falch o bobl hyd yn oed heddiw yma sydd yn gallu meddwl yn y ffordd yna a meddwl, yndw, dwi wedi nghyfyngu, ond dwi'n meddwl yn eang, achos os a neb yn gallu cyfyngu ar y meddwl, os ydy rhywun yn darllen ac yn ymchwilio ac yn dangos diddordeb yn y byd a sut mae pethau'n symud yn ei flaen. Achos eto, da ni'n feddwl am y capeli yma, a da ni yn anghofio bod byw mewn rhywle fatha Pengroes yn gallu, chod oedd o'n brofiad eitha, o'na dipyn o gwffio, dipyn o yfad a dipyn o herio, ac oherwydd bod pawb yn gweithio mor galad, mi o'na angan agor yr falw a'r rhyddhad yna lle, ac mi o pobl yn neud o yn ei ffyrdd gwahanol. Mae yna adroddiad yn yr Herald Cymraeg yn 1898 yn sôn na capal bedyddwyr Tre Ddafydd yn Bengroes oedd a dwi'n dyfynnu wan, y capal mwyaf pechadurus y byd mi ynddo erioed, medda gohebydd dienw, enjibar de, dienw. Ac oedd dyma i gyngerdd yn 1898. A chod mon 4 blynedd, naci 6 blynedd de cyn y diwygiad oedd hyn, a dŵad yma, ac oedd y capel yn llawn mwg tobaco, oedd yn gallu gweld bron ar y llwyfan, a pob yn taflu fala at y sawl oedd yn perfformio ar y llwyfan. Oedd yn dweud, pobaeth sy'n bobl o ganu neu nid y byd yn ganol y mwg baco yma. Ac ella dyna pam mae Cymru tu allan i Israel a yr Unol Daleithiau, y wlad sydd o'r mwyaf o enwa Beiblaidd yn y byd, ac dim ond yn yr ardal yma, mae gennym ni Nebo a Nazareth, mae gennym ni Carmel, mae gennym ni Cesarea, mae gennym ni Saron. Yr holl enwa yma oedd nid yn unig yn enwa ac yn label ar y capal, ond hefyd oedd yn ddisgrifiad daearyddol o lle oedd y pentra. Felly mae Nebo ar fynydd, a swn i'n dadla bod o yn edrych lawr ar wlad yr Addewid, sef Pen y Groes, ond sef bobl yn dadla. Ond oedden nhw'n rhan o peth oedd sefydlu'r capal, ond rhan o peth hefyd oedd profi ar ôl brad y llyfrau gleision yn 1840. Ynde, pan oedd yr adroddiad yna'n dweud pa mor sal oedden ni fel siaradwyr Cymraeg, pa mor ddi-ddysg, ac eto pa mor anfoesol oedden ni yn enwedig y merchaid, bod o'n rhyw fath o ffordd o atgyfnerthu'r syniad na, da ni'n well na hynna. Da ni'n siarad Cymraeg, ond mae gynnon ni ryddin. Mi o'na ryw awch i godi'n hunan hefyd o y twll llythrenol oedden ni'n gorfod mynd iddo fo bob dydd. Wel, fel rhan o daith Lle-CHI, da chi wedi bod yn gyfrifol am drefnu oedfa efo thema chwarelyddol, bore ddoe yng Nghapel y Groes, ym Mhen y Groes. Mae modd mae'n debyg gwylio yr oedfa o hyd os da chi'n dilyn y link fydd yn ymddangos ar wilod y tudalen mewn munud. Ond i'r sawl nad oedd yn medru ymuno ddoe, naill ai yn y cnawd neu ar y we ar y pryd, be gawn nhw fwynhau pan nawn nhw dilyn y link? Wel, oedd yr oedfa wedi cael ei rhannu'n 2 rhan. Y cyntaf yn sôn am lechi ar 2, a canolbwyntio ar 2 gyfeiriad penodol yn y Beibl lle mae llechi yn bwysig. Y llechi mae Moses yn ei gael ar ben mynydd Sinai efo y 10 gorchymyn. Rhain fan oedd y 2 lechan oedd yn cynnwys rheola bywyd. Dyma be ddech chi'n neud. Ac wrth gwrs mae'r rei cynta yn cael ei malu'n ddarna gyn Moses ei hun ar ôl efo lawr o'r mynydd, a mae'n gorfod mynd i fyny nôl eto wedyn i gael 2 lechan newydd. A rheola bywyd yn cael ei llosgi arnyn nhw. Wedyn, wrth gyferbynnu fo hynny, mae'r syniad yma nid jyst byw yn llythrenol efo geiriau ar lechan, ond pa mae sôn yn ddiweddarach yn y Beibl am hyn sydd wedi cael ei sgwennu ar lech y galon.
Eithaf bod pobl yn gallu uniaethu mwy efo, mae yna rai pethau da ni'n gario hefo ni. A ni sy'n penderfynu bedyn nhw yn aml iawn. Be sydd wedi sgwennu ar lech yn calonna ni? Be di'r pethau yma, be di'r gwerthoedd, be di'r credoa yma da ni'n gario efo ni? Wedyn mae yna ddau gyfle wedyn i fyfyrio ar ddwy ardal ar wahân i Ddyffryn Nantlle, sef Dyffryn Ogwen, lle fydd y streic fawr rhwng 1900 a 1903. A lle oedd y chwarelwyr wedi cael eu cloi allan. Ac mae o'n ddiddorol dydy ni heddiw yma yng nghanol cloi mewn, bod ni'n sôn am bobl wedi cael eu cloi allan o'i gwaith, a be oedd yn digwydd wedyn. Felly, ar lle oedd gyn y cor a gemyna a geiria grymus yng nghadw yn y broses ac yn yr gwffas ac yn yr ymladd yna i gadw ysbryd y chwarelwyr yn fyw. A wedyn mae drydedd ran yr oedfa yn canolbwyntio ar ddiwadd nofel Y Chwalfa gyn T. Rowland Hughes. Lle mae o'n disgrifio crebrwn ydi o, diwadd y cyfnod, ond eto mae o'n ddechrau cyfnod newydd. Reit, mae hwnna drosodd be da ni'n neud nesa. A fel mae T. Rowland Hughes yn gallu creu pictiwr, mae o'n gofyn, reit, da ni'n gorfod mynd yn ôl wan. A mae pawb yn gorfod mynd yn ôl i weithio. Hyd yn oed y bobl, y cynffonwyr oedd wedi gweithio drwy'r adag, a hefyd mae'r bobl wedi bod ar streic yn gorfod mynd yn ôl. A sut mae gwneud hynna? A dwi'n meddwl bod hynny eto, pan da ni'n meddwl, da ni hefyd yn ailafal mewn bywyd, yn y cyfnod da ni'n byw yn efo heddiw yma, ar ôl y cloi mawr, a da ni'n dal yng nghanol pandemig. A sut fyddwn ni'n neud hynna? Sut fyddwn ni'n ailafal yn yn bywyda? Mi fydd yna rai pobl fydd ddim wedi gwneud y daith, ddim wedi gwneud ti i ddiwadd y daith, a fydda nhw ddim efo ni ddim mwy. Mi fydd rhaid i ni fynd y daith nesaf yma gan feddwl yn ddychmygus ac yn greadigol sut gyfnod da ni eisiau greu yn y dyfodol. A dyna pan mae'r haul yn disgleirio ar wyneb yr chwarelwr ar ddiwadd nofel Chwalfa. Dyna di'r cwestiwn mae T. Rowland Hughes yn ei ofyn hefyd. Yda ni'n gallu gwneud hyn efo'n gilydd? Ta da ni di gwahanu, da ni di mynd ar wahân yn ormodol. Felly dyna'r tair rhan, yr Lle-CHI a'r hyn da ni'n sgwennu ar lech y galon, yr hyn da ni'n bwyso arno fo, beth sy'n cadw'n ffydd ni a beth sy'n cadw ni fynd. A wedyn, beth sy'n rhoi nerth i ni a dychymig i ni feddwl ymlaen i'r dyfodol. Dyna oedd y pwrpas. A'r geiriau, yr emyna i gyd yn dŵad o ardaloedd gwahanol. Gwilymar o Ddyffryn Nantlle yma. Moelwyn Hughes o Ffestiniog. Pwy am dŵg i'r ddinas gadarn. Eto syniad yma o dwi'n mynd i weld rhywbeth gwell ar ôl hyn i gyd. Hyfryd fore y cafrodio i ffalmant aur. Mi fydd y lle gwell yma dwi'n mynd iddo fo yn llai creulon nesa na'r bywyd wedi bod yn fyw yn y byd yma. A wedyn dau emyn mawr wedyn yn ymwneud â ymgyrchu a streicia a eto ymdrech yr gweithiwr i gael hawliau, sef o arglwydd fyw, rhagluniaeth ac echawdwriaeth dyn. Dyna da ni'n bwyso arno fo. Hwnna oedd yr emyn oedd yn cael ei ganu ar ddechrau pob cyfarfod undeb. A wedyn da ni'n gorffen efo o fryniau Caersalem, Ceir Gweled, holl daith yr anialwch i gyd. Mae beth sy'n blaena ni yn well na beth sydd wedi bod, beth sydd tu ôl i ni. Wel, dwi'n siŵr bydd hwnna yn codi blas ar y sawl sy'n gwrando heno i fynd i ddilyn y link i gael mwynhau yr oedfa yn ei chyfanrwydd. A yn gwaith ni yn y munud nesaf ydy codi blas gobeithio ar ei bobl fwynhau y gerdd o waith chdi, Caron, fydd yn cael ei bremier byd mewn chydig o funudau. Gofynnwyd i chdi sgwennu cerdd bysa'n tynnu ar ryw agwedd o dy gefndir di mewn ardal chwarelyddol. Felly, sut est ti ati? O'n i'n trio meddwl yn ymarferol, a heb fod o'n rhy
rhy neis am y pethau sydd yn aros efo ni heddiw yma. Ac ella sydd yn dangos pa mor debyg ydi ardal ddiwydiannol fel Dyffryn Nantlle i ardaloedd diwydiannol ar hyd a lled y byd, a be mae gweithwyr, yn enwedig gweithwyr corfforol, yn y pris maen nhw'n dalu am y gwaith maen nhw'n wneud. A eto dwi'n meddwl am anferthedd y tylla yma. Dim un o'r tylla yma wedi cael ei creu efo peiriant. Os am peiriant, os am GCB wedi mynd ar gyfyl, dim un o hein, a mae i gyd wedi greu gan ddynion yn hongian ar raffa, yn dringo ar stolion reit simsan, i lawr o un ponc i'r llall, ac yn rhoi darn o ffrwydryn yn y graig, ac yn miglo i o'na gyntaf y medra nhw am eu bywyda, a dyn yn creu ffrwydriad a gobeithio yn cael darn o lechan oedd nhw'n gallu weithio a'i siapio a'i hollti ar holl bethau yma dyn ni'n cymryd yn ganiataol heddiw yma. Ac un peth o'n i'n ymwybodol ohono fo, bod yna deidia i rai o'n ffrindiau fi, a hen deidia, a hen daid yn hun wedi marw yn ifanc ofnadwy yn ei 30au yn chwaral Pen yr Orsedd. Ond be oedd yn aros pan oedd chwarelwyr yn byw i fod yn hen, oedd y llwch, ac oedd hwnna eto, jyst oedd ni'n sôn am Lle-CHI galon, ond oedd y llwch yma jyst yn gwaddodi, nes oedd o'n eto yn cau ysgyfaint pobl, ac fe o'na lawer iawn o sôn yn y 90au, wrth gwrs yr aelod seneddol weithiodd yn ddiflino dros yr ardal yma, dros yr ardaloedd chwareli i gyd, oedd Dafi Wigli, i wneud y ffaith bod pneumoconiosis, y cyflwr llwch yn yr ysgyfaint, yn cael ei gydnabod fel achos marwolaeth gymaint o bobl yma. A doedd clefyd y llwch, doedd pneumoconiosis, ddim yn cael ei gydnabod, de. A wedyn mi ddoth unrhyw fath o adaliad neu unrhyw fath o iawndal. Doedd o'r llawer iawn rhy hwyr i'r rhan fwyaf o ddynion oedd wedi hen adal y byd yma. Ond mi oedd hwnna yn bwnc mawr yn y 90au. A mi oedd o yn rhywbeth o'n i'n ymwybodol ohono fo. O'n i'n gwybod bod yna dau ym Mhengroes, lle oedd y fferllydd yn mynd bob dydd efo cylinder ocsigen ac yn danfon un bob dydd neu dwywaith yr wsos neu beth bynnag, oedd yna drefn. A fela oedd pobl yn byw, fel oedden nhw'n cael eu hanadl mewn ffordd mewn cylinder. A dwi'n dal i gofio hynna. A dwi'n dal i gofio lle oedd y tai yna yn y pentra. Wedyn dyna di sail y peth. A wedyn o'n i falch o weithio efo Edwin, achos mae'r ddau na ni... Edwin Humphreys, wrth gwrs, y cerddor a'r cynhyrchu fi sy'n... Ti wedi gweithio efo fo yn y gorffennol, yn do? Do. Da ni wedi gwneud lot o osod geiriau i drefniannau cerddorol. Dim bob amser, mae'r ambell gan, ond hefyd meddwl yn greadigol am sut mae geiriau yn cael eu gosod ar gerddoriaeth, a beth yw'r cefndir, a sut mae geiriau a cherddoriaeth yn gweithio fo'i gilydd, a sut mae geiriau'n gorwedd ar bethau gwahanol. O'n i'n gwybod mae Edwin a fi wedi bod chwarae'n band, yn band Nantlle, ac wrth gwrs chwarae mewn band ydy peth ola fysa cyn chwarelwr yn gallu wneud efo'r holl lwch yma ni ysgyfaint. A eto mae gen Edwin a fi brofiadau agos iawn o gansar yr ysgyfaint yn y teulu. A wedyn o'n i'n gwybod bysa fo'n dallt be ni feddwl. Ond o'n i'n siŵr os o'n i'n gallu gweithio anadl i fewn i'r gerdd heb fynd dros ben llestri. Ond o'n isio atgoffa pobl faint o ymdrech ydy hi pan mae pobl yn cael llwch ar yr ysgyfaint. Faint o ymdrech ydy o i wneud unrhyw beth ac i ddeud unrhyw beth. A wedyn mae'r llinellau yn cael eu torri. Yr unig beth sy'n gyson ydy yr odl A ar ddiwedd y llinellau.
A mae hwnna, ella, pan dwi'n gwrando nôl, da ni'n dal ar yr un henodl. Da ni'n dal i drio wneud yr un peth. Da ni'n dal i drio cadw'n fyw. Da ni'n dal i drio ymdrechu. A mae yna rhyw... drwy'r gerdd i gyd, mae'r sgwydda ar ymdrech i anadlu. A wedyn mae'r gorllyndod yn dod ac yn atgoffa ni, da ni'n trio codi'n hunan o hyn. A rhyw batrwm felly ydy'r gerdd. A pan glwys i bod Edwin, pan roth o anfon yr patrwm i gerddoriaeth i ddechrau, o'n i mor falch bod o wedi defnyddio 2 offeryn pres. Achos o'n i'n meddwl, mae hwnna yn creu rhyw gordia poenus. A mae'r holl beth, a mae'r ffordd mae o wedi defnyddio mathemateg y dyddiadau, 1820, 1860, 1919. Mae wedi defnyddio'r holl beth yma i greu yr alawon yn ystod y gerdd. Sut yn union mae'n troi dyddiad yn gord felly? Mae'n meddwl am 8 nodyn yr octef, ec, D, E, F, ac ymlaen, fel dim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae'n rhoi rhif iddyn nhw. A wedyn, pan mae 1 wedyn yn D, mae 9 hefyd yn D, sef 8 plus 1. A wedyn, mae yna cyfansolwyr ar hyd yr oesau wedi wneud math yna beth. Oedd Richard Strauss yn wneud math yna beth. A mae Edwin jyst yn defnyddio. Mae wedi wneud rhywbeth tebyg efo fi o blaen, o pan fi oedd Gwyn Thomas farw, a nath o ddefnyddio dyddiad marw Gwyn Thomas fel sail i alaw i fynd efo'r cywydd yna. A gyda fo jyst clust, a mae o'n agorad iawn eiria a'i holl ystyron. Ac yn aml iawn, mae o'n darllen yng ngeiria fi mewn ffordd hollol wahanol a dwi'n neud. Ac yn dweud, pethau sgyn ti fan hyn, ia. A dwi'n mynd, dim dyna gen i wreiddiol, ond dwi'n fodlon derbyn dehongliad rhywun arall. Mae'n neis cael rhywun sef o'r un cefndir, ac wrth gwrs Edwin wedi cael ei eni a'i fagu yn y fron, reit, swn i'n dweud, dwi wedi cael ei eni yn y pentra yn y Dyffryn, do na ddim chwaral, ond mae Edwin yn ei canol nhw yn y topia yna yn fanna, ac mae'n dallt yn iawn be o'n i'n sôn amdano fo. Wel, dwi wedi cael rhyw sneak preview o'r gerdd a geiriau hynod bwerus gyn ti, Karen, a'r trefniant, y cordia dirdynol sydd yn rhan o'r trefniant sy'n fframio'r cyfan. Felly mae'n blesa rwan i gyflwyno yn bremier byd i'n cynulleidfa ni heno y trac yn ei gyfanrwydd. Felly gobeithio y newch chi mwynhau'r profiad. Pan mae bywyd yn gaeth, i lwch y lle yma, a gwenu yn boen, fel bargan ola. Rhwng llawr a llofft, ein rhesi terasa. Bob stafell yn gul o gymwystera. Un da iawn ydy'r peiriant yma. Am wasgu yn wynt fy holl feddylia. Yn ocsigen pur ddaw trwy y peipia. Mor handi sbiwch fel cyfri curiada. A'r fferyllydd ffeind yn cario'r silindra
i'r gegin yn fegin, i'n bwydo bob ora. Gan ddanfon fy einioes, atai yn fama. Mae fy naddu o'r nos yn dibynnu ar hynna. Achos be gawn ni'n well na chreigio o adra yn methu symud rhwng gwely a soffa, gan feddwl yn faith y fi a'r hogia sydd buon ni gyd yn oriel ein dyddia rhwng martio yn y band a llyncu yn beibla, yn actio yn hoed ac yn deud yn hadnoda mor ifydd o hyd, yn chwthu'n heneidia tra'n hongian a raff mor uffernol o dena. Wel, dwi'n gobeithio i chi fwynhau y gerdd honno. Illa nad mwynhau ydy'r gair mwyaf priodol ar gyfer geiriau mor rymus, ond dwi'n meddwl ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, beth gen i mewn golwg lle. A diolch i ti, Karen, a diolch i Edwin am blethiad mor ddirdynol. Bydd cyfle i chi glywed yr holl weithiau comisiwn newydd yma, nid yn unig ar y nosweithiau gymunedol yma fydd yn cael eu cynnal yn ystod yr wythnos sydd yn blaen ni, ond hefyd bydd cyfle clywed y gwaith yma mewn cyfres radio, fydd ar Radio Cymru mewn rhyw fis, a hefyd mewn rhaglen arbennig ar S4C. Ond heno, a ni'n tynnu at y terfyn yma yn Dyffryn Nantlle, gai gloi drwy diolch o'r galon i ti, Karen Owen, am dy waith ac am gadw cwmni i mi hen yma, ac hefyd, wrth gwrs, gai ddiolch i Edwin am ei gyfraniad ynta. Diolch i chi'ch dau. Diolch hefyd i'r hanesydd Daith Glyn, a diolch i'n noddwyr ni, Chyngor Gwynedd, Cronfa Dreftadaeth y Loteri, Amgueddfa Cymru, Llenyddiaeth Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Nos yfory yn ein noson gymunedol cwmpenant, cwm Strallyn a Ffordd Madog fydd gynnon ni dan sylw. A mi fydd y bardd Lleiamadog a'r cerddor a'r cynhyrchydd Mae yn ymuno â mi i drafod ymhlith pethau eraill i gwaith comisiwn nwtha ar gyfer y prosiect yma, Taith Lle-CHI. Gobeithio wnewch chi ymuno ni felly nos yfory neu yn ystod nosweithiau sydd i ddod yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni, ond heno yma ar noson Dyffryn Nantlle, gai ddiolch yn fawr iawn i chi am wylio a dymuno nos da i chi.